Piak. Satu tambah satu bara, Piak? Duo. Duo. Di duo. Duo tambah duo? Ampek. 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 Kalau ampek tambah ampek? Lapan. Lapan. Serius ko? Iyo, lapan. Lapan. Lapan tambah lapan? 16. 16. Ha. Iyo, batua ko? Iyo, 16. 16. Ciek lai, Piak. 16 tambah 16 bara? 16. 16 tambah 16. Iyo, 16. 16 lo liak. Iyo. Manga lo 16 lai, itu ditambahan mah. Ya, pelajaran cabiak sampai situ barunyo kecek ibu guru. Eh, Ucek ko banyak tanyo, buek celapek dah Ucek lai. Cek. Ha. Masih apo dah, Cek? Tinggal 16 tambah 16, ndak tahu Cek tu. Cek tanyo tu samo mak Bucek rumah besok dih. Nanti. Cek. Ha. Sia penemu bola lampu, Cek? Penemu bola lampu? Ya. Tahu, Cek? Ndak tahu Cek doh. Baa kok ndak tahu, Cek? Yo, masalah di rumah Bucek lampu togok doh nyo, ma ado. Eh, Bucek bodoh sih yo. Yolah, bodoh nak kan ganteng. Piak. Apo, Cek? Tadi di sikolah ado ibu Rina nan rancak tu mah. Batanyo ka Ustaz. Kecek, sia manusia pertama tibo di bulan, kecek eh. Tahu, Biak? Ndak tahu doh, Cet. Baa ndak tahu, Biak? Tapi kalau manusia pertamo ka matoari mah, Cabiak tahu. Manusia pertamo tibo di matoari mah ado? Ado. Sia? Abak Cabiak. Baa tu abak Cabiak? Nyo karajo security jadi satpam di matahari tu. Eh, itu, inyo ka bulan nak ka matahari, ka ma pai itu sembarang je deh. Biak. Apo, Cet? Ado lo ciek lai. Ado profesor ngecek mah. Apo kecek profesor? Profesor tu meneliti. Tu sudah tu ditemukan, oh, binatang yang jenis kelamin ni padusi jo sado eh. He, tahu, Biak? Bisa tahu. Binatang padusi jo sado eh. Jenis kelamin ni padusi sado eh. Ado, ndak ado doh. Ai. Apo, apo kalau ado apo? Ejo utuh. Tangau. Tungau. Tungau. Baa kok tungau padusi sado, Ustaz? Eh, iyo masalah eh. Laki-laki nan acok digigik tungau nyo, padusi ndak ado doh. Itu. Pernah digigik tungau? Pernah. Di ma Buset digigiknyo? Waktu main-main di rumpuik. Digigiknyo Buset? Samo tampek, oh, Cabiak kanai gigik tungau lo. Samo. Iyo, diubek e jo mak Buset lai. Berarti iyo padusi tungau tu mah, nak? Iyo. Kan? Iyo kan? Iyo. Iyo kan? Itu. Cantiang Buset yo. Hebat.